Soifua manuia sunga rawa au lale. Tai fa tasi mai. Fa manuia le tua. Fa tai fo e mole am nanga mal. Por folaino le upo le atua e la sunga le awao.
tai whaatasi mai. Whaftai le lofo le li nea so fōu. Amen e bi ele li i. Sa mai fa ngayoyoi mai tino nei tai ao na ingor fatutua tino keriso we fo yo mai moa mai ma fa fonga mai nei tai ao ya sa mai e vi aile tua nei so fou tato fia foi ma oli wa tato malei fua mai nei tai ao le lofa male anga le le tua sa mai oli fia aftai le lofo le li nea so fou sa mai panawa le tua sa mai mai kana wale atua e siva mai tai ao ya o momo ya fa wale atua e le fiala i lunga fia mai nei tai ao a le ia sa tupe fia mai fia ma oli le li nei ia so fou
Ia leo stau ni mai tato a pese mai e karisia pa tonga kesiano mai a poli mauta e lalo le taita inga le sunga fa te ngai ia a vele utumapu ma faitua fa pel langlong sua ia ko su ke tito le foa fa pel ma le tapi ano por fai pese ia mutu ifu ia usi mai lo sila malo mai boa o le pese kerisiano ma salo See
Soifua manuia I la sunga le whawhengainga oro apu yese. Whaftai whatasi mai. Whamanuia le atua. Se mai foi tino Siva mai mo leli, sa mai foi mo leli. Mai moleli, amene. Oli mai moleli. Oli le rio tato malosi le amene. E la vo e mai mo mai ya siva mai moleli. Sai mafuta mai la sunga la wao nale no foi toa la sunga fa ya unga le la mua. Sai fatasi mai la sunga fa fengainga o apu yese. Sai mafuta mai.
Amen. Pamilya may lengkua. Nalay lao daw pa mga mandato pa ng lumoy na nandiyo. Sai fo manuia la sunga fa fenga inga Mike. Sai fo manuia la sunga fa fenga inga. Se tio le Satauro ya wale wa maua se tia ale sunga fa fenga ya Feau so ifua manuia la sunga fa fenga Feau sai la vai la sunga mo por kalame mana na ya foi nai la unga mai la sunga vi ele ni ma walunga vi inga le tua le nawa tau sami se lua koko esinga wa sa via foi le sunga fa fenga sunga fa fenga Feau na foa sa sami mai fa papa wa vela le fa papa la sunga hasta mai
Malo lava le on sai. Ia malo fo i le whaafonga mai fo i vivi inga po whaatunga fo i matango fie. Pese whale anganga. Ia whapena fo i ona whamawalunga i le vi inga o le atua nea so fo amene. Ia nei tai au e whapena fo i ona tato o atu i le atua i se tato tatalo. Ia tama o sila fia mai le lange la o fia o lau whanau nei tai au fo. Ia e whapena fo i tama o na mātou whaftai atu i lau fia. Ona ua whapopo mai e lau fia o tama le nei aso fo i aso na mātou wola. Whaftai tama i lau fia o i lo wanga le lei, whaftai lo alofa ma lo whangaoni. Mai nei aso fo i le alofa ma le anga le lei o lau fia. Talo tama nei tai au, a wawa sila fia mai le langi i lau fia. Le o mai fo i lau whanau i lunga o nei pena ta whailangi tama. Mātou o mai e whaasoa lau upu lo mātou atua. Mātou talo tama i lau fia i lau whaunga ina i lunga i mātou lau whanau. Ia mātou whaia fo i tama nei whaasoa o i le manuia ma le alofa mai lau fia. Tama wha manuia i lātou uma o le a whapenao na whaalongolongo fo i nei aso i lau upu. Ina ia manuia tangata uma tama o na Iesu. Amen e ma amen. Ia. Ia le atua amen ia e te whaatalo whaatui i le le uso la leile o anga lei anga alofa vai atu fo i leo whaatasi mai nei tai au ia malor soifua ia te o le uso o lewa foi tātou te leo tui whiluai ia e whaftai ma vi ia le atua lea so fo whaatalo whaatu tai lava whaatasi mai tai mafuta mai ia ia ai au foi ono o whaatalo whaatu i le i se o tātou atu no pele o Samoa ia o te whaatalo whaatu ai le pa ia foi mali mamalu o se o tātou atu no pele o Samoa le anga e whaingatā foi le tapua inga malu o se o tātou atu no o te whaatalo whaatu i le au whaingaruenga tutofi a le atua le au whaingaruenga mamalu. A le atua o lo lātou. Tau asuina le ipu vai o le ola i whata whai tau langa i fia i totono neila lo langi. Ia ona o le tala inga o le tala le i lo tātou le i o Iesu Keriso. Amen. Ia. Whaatalo whaatu le ainga o le whaatuatua le tino Keriso. Ia, o te whaatalo whaatu. I le sunga i whawhiangainga ia Mike Preta marona whaletua ia Sarah. Ia mare no whaalo ai tainane pa ia mawalunga o le ekalesia i marewa. O te whaatalo whaatu. Ma lo lava ringa lua i lau sunga i whawhiangainga mare whaletua. Whaatalo whaatu fo i woma paanga li nei por kalame. O lo whapena ona mai moa mai ma whafunga mai nei tai au. O te whaatalo whaatu ia te outou malawa. I le suafa malo o lo tātou alii o Iesu Keriso. Au nei tai au ia. Ai o te le ialu le upo le atua ia e au foi ona whailo atu o le tātou au nanga fo le nei o le whea o le Satauro. Amen. O le nei fo i au nanga o lo whapena o na i lalo le ala leo whaleanganga o le Global Kenton TV i New Zealand. I o lo whapena fo i ona whaululu i le sunga le whaatonu i a Mike. I o le vi inga i fo i le atua. Amen. Ma lor soifua i
Ia te oe le uso anga le a ngā lofa whaftai whatasi mai. Ai, o nei tai hau. E he whapena fwoi ona tātou o le upo le atua. Amen. Po le ase, po le afo i se fina ngalo tama. Se upo mai lana fionga pa ia le atua. E whapena ona au mai e wha mawalunga ilona mi inga. Ia matai ala inai fo ilo tātou sa valinga i nei asu Feau. Amen. Ia tātou. Tātou iai le tusi le a mua peteo. O lona mata upu mua. O lona fai upu e sifu vali. Te fai tauina, amene. A wā ua outou i loa. Ele i tauni o laina outou i mea e pala. O le a rio po le auro. Nai la outou a mi o le au ngana tu ina mai e outou tamaa. A o le toto ta ua o ke riso pei o lo le tamai mamoe e le po na lava. E le ai foiso na ila. Na sila fia lava o iana mua. A o le i whaawaina le lalolani. A ua whaalia mai o na pone i ngatai o na outou. O e whaatua tua i le atua o na o ia. Na ia toi whaatua mai a te ia na ie uoti. Ma na avatu le mamalu i a te ia. Ina ia iai le atua lo outou whaatua tua mo lo outou whaamoe moe. Mua pe teru. Foi o lona mata upu e mua. O le foi upu e sfurvalu se ia o le luatas. Te le tau mua. Ai se i o toi whai tauina. A wawa o tau i loa e le i tongi o laina o tau i mea e pala. O le a rio po le aulu. Nai la o tau a mi o le au ngana tu ina mai o tau tamaa. A o le toto ta au o ke riso lo le tamai mamoe. E le po na lava. E le ai foiso na ila. Na sila fia lava o ia na mua a o le i whaavaina le lalolangi. A ua whaalia mai o na pone e ngatai ona o tau. O e whaatua tua i le atua ona o ia. Na ia toi whaatua mai a na ia te ia na ie woti. Ma na avatu le mamalu ia te ia. Ina ia iai i le atua lo o tau whaatua tua. Ma lo o tau whaamoe moe. Amen. Pila ona fai mai le tuse perfecta o Isaia. Ia e lulu o ia te oe ai le fuefu. Tula ia ia te oe ai le fuefu. Tula ia ina e ti e lo no foa. O oe Jerusalem mai. Ta tala mai ia no luanga o loa. O oe sa ta fea. Le tama fafine a Siona. Amen. Ai fai mai le mo konito ta poe ono luas furu. A wa whātau wina o tau le tau o le nei. Ia o tau vivi i atu le atua ia o tau tino mo o tau anganga o mea le atua ia. Amen. Wawa o tau i loa e le i tongi o laina o tau i mea pala. O le a rio po le aulo nai la o tau a mi o le angana tu ina mai oe o tau tamaa. Pei o na whaasoa atu i le tele o whaasoa. A wa lea wa manino le a fionga pa ia le atua.
ele tongi o laina i tātou ni a rio po ni aulo po ni siliva po a lava mea mana nai o ni neila no langi ele tongi o laina i tātou ai na tongi o laina i tātou le toto pa ia o lo tātou wali o Yesu Kiriso le toto i le pōna le toto i le aise ila o le mea le whataua i pea le avatu o le whasoa i whataua i le tatai o lo tātou whatuatua i lo tātou wali o Yesu Kiriso a wā o ia o le alo le atua e toa tasi e pele aina awina mai e le atua e whaile tau ni ola mo i tātou i le mana o lona toto e wha ngalo ma wha maaina i tātou tangata ansala. Amen. Ia mana tua la e tātou le whanau o le atua, le tino ke riso, o e whai o mai moa mai ma whafunga mai nei tai au. Manino le fionga pa ia le atua, e le itongi o laina i tātou ni a rio po ni aulo po ni siliva po le alawa. Ai na tongi o laina i tātou le toto lo tātou wali o Yesu Kiriso. Amen. Taula lo fatua tua ya Yesu Kiriso malana ngā lue ngā mai he ai lunga o Satauro. Oina e tata ia le fatua tua. Nanga leo manino le fionga pa ia le atua. Ele itongi hola ina tātou ni Auropo ni Ario. A o le toto lo tātou wali o Yesu Kiriso. A leo o nai te mai boa mai. A leo foi o te tau tala atu. A leo o tātou manuia. O tātou fia, o tātou oli, o tātou maua whaamanuianga o na lea. O le toto lo tātou wali o Yesu Kiriso. O tua le fia ngai tuai. Sa na o na ufi o tātou wanga sala i le toto manu. Ai na ua fio mai Yesu Kiriso o ia o le whaoratanga. Lea ua whapena. Na whaamangalo ina i tātou le mana o lona toto. Tātou te le ola la i le tula fono. O lea ua tātou wola i le toto Yesu lo tātou wali. Lea li o le ola. Amen. O le vai taule nei o le tātou wolanga. E le o toi whata mala i tātou. E te tau na tātou matahala whaleanganga. E ala lea lo tātou whaatua tua lo tātou ali o Yesu Kiriso. E le ai ase se tātou awala i le lani ma le ola i whaapana. Nanga lea whetalai manino a Yesu le fionga pa ia le atua. O ia o le ala, upu moni ma le ola. Ma mai le ai se tase alu atu ta maape a le ui atu ia te ia. O le mele au ia i tātou, ona tātou whaatua tua ilo tātou ali o Yesu Kiriso. Talia Yesu Kiriso i whai maari ima whaola i o tātou wanganga. Ona tātou maua leo manuia o le atua. Me malwhai upos fu riva. A o le toto tā ua o Kiriso pei o le tamai mamoi e le pona lava e le aiso na ila. Amen. Mai leo le Isaia 5 fai upoi fitu. Na whasa wa ina o ia, sa tinga ina fo o ia,
ai le tau tala mai o ia e pe o le tamai mamoe o taʻitaʻina ia fasia e pe o le mamoe foʻi luma o e sele lona fulufulu ua faalologo ia o ia foʻi ua lē tau tala mai talo fai i le alo o le atua o taʻitaʻina ia fasia ua manuʻa ona o a tatou mausala ai se a mea tatou te lē faapea e ai faafetai tamai lauafio i lou agalelei faafetai le faaolataga amen o mea na e au i le fanau a le atua ona faafetai i le atua i le faaolataga amen o le fai upa luas fulu na sila fia lava o iana mua a o lei faavaeina le lalolagi a ua faalia mai ona po nei e gata ai ona o outou amen tusi a Efeso faapei ona ia filifilia mai ai tatou ona o ia a o lei faavaeina le lalolagi ina ia paia i tatou ma le lē matau le againa i ona luma i le alofa o tatou o tagata filifilia o le malo le atua o tatou o fanau o le atua a fai o tatou o tagata po fanau o filifilia i le atua mo lona malo e tatau foʻi ai tatou ona tatou faamaoni i le atua tatou alolofa i le atua auā o le atua na muaʻi alofa mai ia i tatou le alofa lea o le atua na auina mai ai lona alo pele e toʻatasi ina ia le fano a se tase faatuatua iā te ia ae maua e tatou le ola e faamalau amen o le viiga i foʻi i le atua fai upu e 2 o e faatuatua i le atua ona o ia na ia toe faatū mai iā te ia na ie ua oti ma na avatu le mamalu iā te ia ina ia iai i le atua lo outou faatuatua ma lo outou faamoemoe faamaile o le tusi a le kolose muamua fai upu e 2 na finagalo foʻi le atua ona faailoa atu iā i latou le uiga o le silisili o le lelei o lenei mea lilo o inu ese o keriso lea o loo iā te outou o le faamoemoe i le manuia ua finagalo le atua ina ia faalitino mai ai tatou le mea lilo o ai le mea lilo o Iesu Keriso o le alofa tunoa na o le atua ma lona finagalo ina ia faalia mai ai tatou le mea lilo o lona alo pele o Iesu Keriso la lea ua tatou manuia ua tatou olioli ua tatou fiafia ua tatou sapi manuia o le atua ona o lo tatou alii o Iesu Keriso o le ua tatou iai foʻi le vaitau o le o puapuagā o Keriso e faapena foʻi ona tatou manatunatu i puapuagā o lo tatou alii o Iesu Keriso sa faapena ona faamasinoina ma ae na iʻu ai le Satauro
ona o lo ngā lofa ia i tātou. Ane. Ia tātou. Iai fo ne yaso. Tātou ta ape atu fo i fe au ngā ruenga o tiute o whaiva ne yaso. Ia po ngā ruenga po whea se no fuanga fo i o le a aluatu fo i e ne yaso. Ia. Whape ngā una taula lo whatotua. Ia Yesu ke riso manana ngā ruenga ma e ai nunga le Satauro. Tātou sa vavali ma le atua, tātou wō ma le atua ne yaso. Manu te le ina ne yaso, i le alofa ma le anga le leo le atua. Ta māua i ule whasoa lau whanau. Whaftai tele ta mai lau upu. Whaftai lau fio ta maa. Whaftai ta mai lau whaunga. Whaftai lo wanga le lei, whaftai lo walofa ma lau whamaoni. Ta maa, ma mātou talo ne tai. Whapanuia mai lau o fio ia i mātou malawa nei tai au. Ia manuia mea mātou te whaia ta maha ona o Yesu. Amen. Amen. Ja. Wa ia wai ufo ile le tātou whasoa nei tai awa. Ma lola mane o sa. Ia e o te whaftai atu nei tai au. I le sunga le awa o ia ulale no foi toa whaatasi mai. Whaftai fo i le sunga i whawhea ngai ngai au lo apu yese whaatasi mai. Whaftai fo i le sunga ia mai preta, whaatasi mai, sunga whaatonu. Whaftai fo i lau sunga al whawhea ngai ngā whiu a lesi, whaatasi mai. Whaftai fo i le uso la leleia, anga leleia ngā lofa whaatasi mai. Ia manisi fo i ua le maua atua o lātou suafa nei tai au. O te whaftai atu ia te oto. Ia o nei tūla, ai o te le i alu ese fo i mana tātou porkalame. Ia, o te whaftai atu i sunga i whawhea ngainga mō lātou wharitua. Ia o a fo i mati a kono mō lātou wharitua. O uso mtuanga le pele le li. O alo ma whangau. Ia, o wō fo i mapa anga le lei porkalama sa mai moa mai. Whaafonga mai nei tai au. Ia o te whaaftai atu mai ta ele o lo loto. Whaaftai le mafuta ma whaatasi ma lango mai. Ia ua maua lunga i le vi inga o le atua o na o roto walu lofa i le ali. Ia manu te leina nei aso. I le anofa ma le anga le lei o le atua. Lau sunga pasta Feau. Ia tātou whiroa i fole ai mainu a pasta. Se i tau saungi atu fo ini supo mana nei a wā fo i se tau mafutanga le masenga au li lei ma le ula vavale. Alo whātou pasta Feau. Whamanuia tele le atua ia te utou soifua.